6:05 de la tarde, acá en el canal de la ciudad, en esta tarde fantástica. Uno de los éxitos es Débora Sin Vueltas, pero otro de los éxitos también del estudio, digamos, ¿no es cierto? Científico está a cargo, nos vamos para Madrid, dale al Zoom, nos conectamos ahora con Florencia Bodoreschi. Ella es, te presento, Flor, ¿cómo te va? Especialista en neurociencia, bienestar y alto rendimiento. ¿Cómo te va? Bienvenida, Emiliano y todo el equipo de Débora Sin Vueltas te saluda. ¿Cómo andás? Hola, ¿cómo está? Muchas gracias por la invitación. Por favor. Bueno, hoy adelantamos esto de el silencio es salud. ¿Qué se esconde detrás del silencio, Débora? Florencia, ¿qué se esconde detrás del silencio, Flor? Mirá, en realidad detrás del silencio hay muchas cosas, ¿no? Está la calma, claro, la paz, está sí, la posibilidad de estar en el presente, en el aquí y ahora. A mí me gusta mucho el concepto de meditar para lograr tener paz interior y conectarnos con momentos lindos de nuestra vida, ¿no? Yo trabajo mucho con meditaciones que nos permiten revivir momentos de nuestra vida, y desde revivir momentos de nuestra vida, nuestro cerebro vuelve a sentir que esos momentos son reales, porque nuestro cerebro no distingue entre lo real y lo imaginario. Exacto. Y con respecto a la temática de hoy, muy vinculada con todo el tema de la naturaleza, me adelanto un poquito viendo imágenes. Dale. Bueno, a mí me encanta también el concepto de las walking meditations, las meditaciones caminando, la posibilidad de conectarnos con nuestra calma, con nuestra paz, mientras estamos caminando y estamos en contacto con la vitamina D del sol, estamos en contacto con el cantar de los pájaros, con el verde, con la naturaleza y con todo lo que la naturaleza nos puede dar, ¿no? Desde la tranquilidad, en contrapuesto a el ruido de la ciudad, el ruido del tráfico, del tránsito. Flor, te hago una repregunta y de paso, vos sabés que yo hago meditación y estoy meditando con Clara Badino, que es, quien no sabe, quien incorporó el Mindfulness acá en América Latina, y un poco escuchaba una charla de ella el otro día, antes de una meditación, digamos, hace una charla y después está la meditación. Decía un poco sobre esto, ¿no? Qué difícil, esto, y qué fácil para los que meditan, qué difícil con lo que es cómo está el universo hoy, el mundo, el ida y vuelta, los ruidos, tratar de concentrarse, ¿no es cierto? Porque explicaba lo que es, para meternos ahí un toquecito, para el que no sabe, sobre la meditación, ¿no es cierto? Qué difícil a veces es estar en silencio, porque estar en silencio hay ruidos que tiene el cerebro, pero que también decía esto de dejarlo fluir, ¿no? Como una autopista. Perfecto, bueno, mira, me das pie a contar un poquito a lo que me dedico y por qué yo entro en todo este mundo. Yo soy abogada y luego de muchos años de trabajar como abogada, mi vida me llevó a querer investigar sobre la neurociencia y el bienestar. Ajá. ¿Por qué? Porque mi vida lo necesitaba. Entonces empecé a formarme como health coach, después empecé a formarme en todo lo que es meditación, mindfulness, respiración consciente, y acabo de terminar de estudiar en MIT neurociencia y negocios, porque integrando todo lo que yo hago, quién soy desde el comienzo a hoy, armé programas de bienestar para las empresas. Entonces trabajo desde la neurociencia. Claro. Con esto, ¿qué quiero decir? Que aprendí que si nosotros entrenamos nuestro cerebro, así como entrenamos nuestro cuerpo en el gimnasio, o como le dedicamos tiempo cuando hacemos una dieta para vernos o sentirnos mejor, podemos lograr lo mejor de él. Claro. Entonces, conociendo en principio que nuestro cerebro funciona la mayor parte del tiempo de forma inconsciente, el 95% de forma inconsciente, y que a su vez no distingue entre lo real y lo imaginario, sí, empezamos a darnos cuenta de que todo esto inconsciente del cerebro, esta rumiación, esta forma de actuar en realidad con patrones que ya tiene, hace que muchas veces vivamos en piloto automático. Claro. Y como el cerebro ante cualquier cosa nueva, cosa que no está acostumbrada, se pone en modo supervivencia, en modo lucha, huida, se activa el sistema simpático, estamos siempre generando cortisol y corriendo atrás de las cosas, ¿no? Sin frenar y darnos cuenta si en realidad estamos corriendo por algo real o es nuestra mente. Entonces, esto que bien vos decís, poder practicar la atención plena a través del mindfulness, a través de la respiración, nos va a permitir que podamos entrenar nuestra mente desde la corteza prefrontal del cerebro, que es esta parte del cerebro, desde la meditación, y de esa manera podemos lograr
calmar nuestra mente, nuestros pensamientos. Flor, Mercedes te saluda. Ahora, la verdad que uno lo escucha y me parece fabuloso poder realizarlo, pero la persona que nunca meditó y que quiere empezar, ¿cuánto tiempo le toma ese entrenamiento como para poder lograr algo tan objetivo como lo que estás describiendo? Bueno, muy buena pregunta. No es difícil, no es difícil. Con dedicarle 5 minutos por día durante 20 días, pero en forma continua, no interrumpirlo, generar un hábito. Sí. Así como vamos al gimnasio y nuestros músculos crecen, se fortalecen, si lo hacemos con continuidad o lo mismo con una dieta, con esto es igual. Esto quiere decir que sí, le dedicamos 5 minutos, 7 minutos por día a conectarnos, y no solamente con el silencio. Meditar puede ser salir a caminar y ponerme los auriculares y conectarme con una meditación que me lleva a momentos lindos de mi vida, que me lleva a conectarme con cosas bonitas de mi vida, que me lleva a conectarme con la respiración. Entonces, de esta manera, el cerebro comienza a conectarse, en vez de con lo negativo, a lo que va random muchas veces, se empieza a conectar con lo positivo y con lo que le empezamos a enseñar. Entonces, el camino neuronal comienza a transformarse. Las neuronas siempre hacen un recorrido y comienzan a cambiar ese recorrido a medida que le entrenamos. Pero ¿cómo hacemos en la vida práctica? Porque yo quiero estar tranquilo, pero mi vecino pone el aire acondicionado 24 horas con un ruido enorme. El del otro lado toca la guitarra a las 11 de la noche. ¿Cómo hago yo para conectarme o desconectarme de todo eso? ¿Qué poder tiene mi mente para no escuchar la agresión continua que tengo en los oídos? Mira, me pasó. Me estás haciendo justo una pregunta que me pasó. Me acuerdo en un momento tener que dormir con esos tapones para decir no quiero escuchar al otro. Claro. Bueno, la realidad es que sí, la realidad es que la vida tiene de todo, ¿no? Las circunstancias son las circunstancias. Lo que uno puede hacer es lograr de calma. Entonces, de pronto hay un ruido muy fuerte. Bueno, si tengo la posibilidad de ponerme los auriculares y conectarme 5 minutos con la calma de una música tranquila, de que mi mente vaya a momentos lindos de mi vida y de alguna manera los revive, porque el cerebro, esto que decía, no distingue entre lo real y lo imaginario. Cuando empezar a agradecer de manera diaria para empezar a cultivar una mente más calma y que genere oxitocina y no cortisol. Cuando estamos en un estado mucho más calmo, las cosas que suceden alrededor nos afectan, pero un poco menos. Y tal vez hasta somos capaces de ir a tocarle el timbre al que toca la batería o al que pone el aire y tratar de llegar de una manera más amorosa a un acuerdo. Entonces, yo creo que todo lo que tiene que ver con la meditación no solo nos hace bien a nivel neuronal, sino que nos hace bien en nuestro estado de ánimo, en nuestra manera de vincularnos con los demás, en nuestra forma de concebir la vida, en nuestra manera de encarar las cosas y de disfrutar. Entonces, yo creo que va un poco por ahí, no solamente hacia uno mismo. No sé si se entiende. Flor, sí, muy claro. A mí me pasa en lo personal que también, viste que, es pregunta, a ver, detrás del ruido, detrás del silencio, hay muchas emociones también que a veces como ser humano evitamos. Sí, 100%. En realidad, bueno, yo justo hay una nota, yo escribo bastante en prensa, me encanta escribir, es como un cable a tierra para mí. Hay una nota que yo escribí respecto a cómo transformar el dolor en amor a través de algo puntual que me pasó a mí. Y yo digo que las cosas que nos duelen nos tienen que doler. Somos seres humanos y tenemos que vivir las cosas que nos pasan, pero tener herramientas de autogestión nos va a permitir vivir las mismas cosas de otra manera. Entonces, frente a una situación muy difícil, tal vez decimos, bueno, hago 10 respiraciones diafragmáticas, que para mí es una herramienta poderosísima que incorporé a mi vida en situaciones de estrés, incluso para dormir. Sí. La respiración diafragmática se hace inhalando, inflando la panza como un globo, y exhalando, metiendo la panza para adentro. Y tratando de hacer las inhalaciones más cortas que las exhalaciones. Claro. Eso está bueno como tips para la gente, tanto cuando se levanta como para irte a dormir, ¿no? Te coloca en un estado neutro, como yo digo, central. Flor, te agradecemos. Igual para toda la gente que quiera también, ahí está el Instagram, igual decilo vos, pero la gente que pueda y también te quiera preguntar, que quiera hacer meditaciones o conocerte un poco más, ¿cómo tiene que hacer? Sí, perfecto. Me siguen en Flor Bond Wellness. Yo ahí pongo un montón de tips y ejercicios de neurociencia aplicada.
de mucha utilidad para las personas, para todo. Así que hay notas, hay de todo un poco. Así que los invito a todos los que quieran seguirme. Ahí está. Gracias, Flor. Un beso grande y saludos a toda la gente de Madrid que estás por allá. Un beso. Muchas gracias. Un beso a todos ustedes.